Vaya tula yo sau fafta ile tua. Vai sau fafta ile tua. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Oh, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Vi oil mato watua. Papeta Yesu papeta itama. Thank you so much for your blood and your body. Thank you for dying on the cross on our behalf. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Hallelujah. Worthy is the Lamb. Hallelujah, Lord. Worthy is the Lamb. You are holy. Holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Hallelujah. Holy. Thank you, Lord. Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, you are holy. Hallelujah. Are you, Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. Yes, you are holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy. He's worthy to be praised. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Worthy is the You are holy. Thank you, Jesus. Hallelujah. There is holiness. Hallelujah. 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 There is hope in Christ. There is hope in Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Our God is a living God. He never changed. Yesterday, today, and forevermore. Hallelujah. Oh, just sing it. Hallelujah. Are you Lord God? We thank you, Lord. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy.
Ia te elo lava vi inga lo mata watu. Ua oina e mai. Oi for you to ever say. Just thank you for this time. Knowing that we have hope in Him. For God never changes. When we have faith in God, we have a living hope. And we have a tomorrow. That's why we have to rejoice in Him. Ia te oilo lama vi inga. Ai alanga whatasir whanau le tua. Amen. You may be seated. Lana mai lalo whawtai. Nea fiafia o te tonu o leua. O mai lwanga tāua. O tātou muli mau. Ala ausu mai lau whai pese ia. Pese se lua. A whatapena mai tātou ainga o mai masani. Ia waia. Mo ngā lofa ma. Mai mea tātou te mana tuaile le leo le atua e ala le na wauna. A wā tātou te le toi whailoi. E le toi fwoi mai fwoi. A oe, e te alu le mea lo hanga i tuai o ia. A usu le au nei pe se lua. Ia, lo e swafa o tātou a inga. Wa tfo le ile. E fionga ia, a msanga si ausi tātou a inga wha mole. A uma pe se ia. Ele le ia fa solo mai il tātou a inga le whaingo fiai. Ele ngata e wawe ful tātou fiafi. Ia e wha alongolongo mai fo ua umanta ua le se o bai. Ia le fo se mea te toi ti ngai nai fo e toi wha manatu mai. Ele le ia a uma wha manatu le se o bai nga ia. Tapu ai mai pia wha pia o mea sa e wha pia na e nau nau e te tano mai. E wha alongolongo e upo pese. Ia na sauni lo tātou a inga. Lo ia ia. Whalele se tātou ainga e lua. Ia o te tonu. Whaingo whia mwhile moele ne fiafi. Ele ngā taulo i ele nganga o le tua le mene. Alo i e man mamalo o le tua. Leo lo tautone. O tangata o le tua o tangata lea. Lona mana onga lea. Ina ia yes taimi whapene i o mai o na ainga. Se i whanongo longo ilo no sui whanga. Malona o langa. Nau fwoi nātua e ona i le tua. O le melea, usu ina au pese nei, lua pese, ia sauni mai lola ia, wha solo tātou muli mau. Lea se me te pula il nea fiafi, le ngata uma, tātou anga ia tu le whafo, le ua maa nai au le o tini, maa nai a nea fiafi. Ia tātou wha samu aia le whafo, samu le ki vela, la futa pena ka kokolaisa. Lona winga, ule lava o e po felme te fia nga ia nea fiafi, e ua te wawealu, tātou te le toi maa futa le tātou ai. Tātou ainga nei, tātou te whaso whatasiai. Ia mawhitianga o maliu mo leoti. Ia tātou i whatasiai, tātou toa i whatasiai. Sofa Yesu, amanuia le tua ia takai.
Chavia mafuta, maoilo, mamalu, apamaya, oa alofa, ia olai, seua no foporo. No
Just give a hand of praise to Vatasio Avis Patevi Ailetua. The song you just heard, it's about Jesus. It's all about Him. Whatever we're going through life. But when we trust Him, He's going to be with us. Despite what we're facing now, the challenges. But Jesus says, just trust me. Because I'm not going to let you go. I'm going to be with you. That's how good our God is. Muli foi alo faanga o ngai mai pe ia isi foi o foi teu ia mai e wa lava ia taimi muli le lana wona le sunga to ina ia o moe fili malo lo yelta to pulela ai like titila lo I mo la to ele foi na ngai mai lumane alo tala lava le ngai mai lumane mali tulea o ye foi le mai ko luma nei e fengo fiai e ala tatia tulo tato ainga ya awa tato mo mau le fengo fiai ono lo si le fia o mai tato e o lo fa pe ona fia mo mau ya fai tau tinonga ya wala va fa mo mo to tsemia la na ona ne fia fia lo fa lava fa tai Lio, o le ngofa ngofi, o le ngole sa la uloia, o lio. O whekalain, o le ki ngā, o la moi. O maua, e uso makama. E uso makama. Ia mako wala I whala si o mako ngu o whausanga. O nganga mako wala iaki. Pei kai, o ainga I edua. I wāwala laka, il mako foi ngā mai kaini. E whakausia. Ola mai foi la whangau. Ki ngā o uso ma, ko whawhinga o kamare. Ia, e whape ngā lava. O ngā kausile a inge whausanga. Pekai. Walo whangia le kua. Maua whamangia ngā e vala ai. O mako o mai ngusila. Ia, ai ngofo la kausamo. Mako keke aloa. Ia, mako keke aloa. Kele kausanga o mako valval. Peka. Wan wai le alofa le kua. Malanga mai la ua. Ia, le foi la mako koe mafuka ngai. Le ai foi la ngisi on mako ainga lau kele I fausanga. O ngai ngai. Nga o. Ma ua le. Ia. Makasengi ma on mako ai. Nga o si foi la ainga New Zealand ngai. Kad kongu mai ele ai se meng fa le kong. Se vanga nga ai ba aso lang kia kungi. Mawar kal. Wa wala au le li ilang awang. Ya. Akari. Kau akari oi wa kele ki. Ya manguia kele lo malanga. A fai fo ye ngi me o ilo kele lo. Fa le kong oi kau. Ya nga le ko le sisila. Manguia sa ngi ngia fiaf. Fa fta. Ia, o mana tua le ua, so o ale moli mau mai fausanga, ma le moli mau mai kawhikoala. Ia, no whanofo ale nei e fiafi ma whaalongolongo mau mai tau le Sauniga ma le tāpua inga. Tai au tau sunga I tai o Sauniga. Swai o le au fai pese. Sa mo poto le nei e fiafi mo le Sauniga o le tala inge aula moe o le sauni mai a soriola. Le po soriola posto lea. Ia, mo le sila fia ola moe.
o lona tinga whetalainga, o lona grandmother, o le lomatua o whaamu. O whaamu, o le tua whine o le grandfather, o ale sola, i ta whitoala. O aula le tautala, o le ali o ainga o le whānawa ale. Pai o ia iniso i nei o Lotu mā, o mataafa whaatele upu, pātea ale. A o loo ingoa, o mataafa toninga, mataafa whaatele upu ale. Ia, o le asole nei o le aso o le atua, na urufale i malu tāpua i le tai ao so se whatawhai taulanga. Ia, mo le maufoile nei aso i vi inga ma pesepesenga. Ia, ese whatawhai taulanga ma tāpua inga tātou te tāpua iai. O le asole nei le autu o le mātou e kālesia e peo na mātou ngā lulua i foi. E based to the IPRA, the National Bible Reading Association from the world. O le tusi whaitau aso o le kālesia e whakasā. O le pese o le toa file mu. The Song of Peaceful. O le vaitaulu nei. O le pese na tusia e le tinasa anga lue i le ngaluenga talai. From Spain. Mary. Wala no tusia e le tinale le pese lea. Ono le nei vaitau le taua ma whewaiwai a inga le lalolangi. Ele masani na usu pese le vaitau. Toa usu a pese i o le file. The peaceful song of a baby's born. Jesus Christ on Christmas time. Ale woso le luna whaore, masino le tausanga lea. Ono wa nofo le lo matua lea sanga lue le ngā luenga tā lai le tua. Ma fau, nofo loa ila ala pese le autu le o le asole nei. O le pese o le toa file mu. Pele, ato nua file mu ma e ma fau I pese o le nei ta nei e fiafi. A whai ua le toi pese I o la moia oe I le o tema tautuli o I nistai. Pe te tuli foi lo mātou uso. Ia, ua alu le nupa ia. Ia, le uri sama le mau. O le fio mai le matua ia fata. Ia, le anga e whaingtale fio ale o le tamal fale lua le pitulua le ainga sātu numafono. Ia, fio mai folo lato lui a pepe mtu vai fale ma se foi tu polata me fala sau. Ma le mamalu le ala taua. Aola moe. Ia, le anga e whaingtau wala ngia mao tai fia o tapau al pā. Wala ngia le mao tai fi mai te le ma sa wawa I fia ai whal toi ma ta wale toa me se foil mai o le usoli. Mo le mafua ma le matua ni mata. Wa usul fono ia uta ia ana ma se mua. Wala ngia foil mao tai vai I sinoi me lalo ailan pa patele fia ai alo ma le to le alo le tuiatua le alo le mtaafa. Wa usul fono ia lato lua o olo mas palea. Le la tai mal fitaringa ia soliola. Wala angia le malai fono malai toa malai ava. E lala tai elo lato lua fatiolofa mau e lua. E pola pui el malia le ngoi ma upu le fale atua masal fao. Ia o paia foi o au whangama vai tonga fia tu pola matanga mal matua le usoli. Lo lato lua ia popa matali mau. Ai mai se foi paia I maputau langi. E la tai foi le wala ngia le mau tai talai misi tau whanga papa whalosina mana misinano. E fia el paia maputau langi le loli masunga le sanga putele. Fia el pauni masang maltawai o la matua mal manuto ao. Le fale atua masa le fao. Paia na le matou tu malo. Po ai al fai mai o le tangata e poto I fea. Ai le aimi sisi auto e malama I whalpenga le matou tu malo. Le ala le tai malfitalenga soliola. O la moe masoliola. O la ua le I le vai I le malai fono. Le malai o le tutoa ma le malai o le ava. Au whapeane foi. O la ngia I le mautai. Fatoi al manu. Foi tapo tota wale fio to whaiono le matua. Wa usfono le fio lato lua ya. Pakumas. A mai se foi wa usuia le fono. I le mamalu ya la ona tai. Malong ya manu fuata. Atanga masa atanga. A mai se foi o le paia o. Leo falo no le ainga leo matu ainga I fausanga. Ia wale fio o le matua. A mai se foi wa usu le fono I. Ka ngalo ho se ia au se falu penga le makongu.
Ia mai se foi o le mamalu le ngu leo fausanga. Ia pa ia ngā sa mo poto nei tu mua mpula i tu au malatau ai ngal taima le vao fonti. Ia pa ia wa Lotu silfia. Sua ma le vai whanua, fo mai tu langi sa ole masale au mua. Ia pa ia nao le lalolangi nei. Pa ia lau whai ngā luenga tofi. Le su mai o suri vai o le atua le lalolangi le nei. Fia fo le nganga o mato e wheloa i mala uso ia Erika Tomata. Ma whai ngā luenga whatasi. Company pasi ale New Zealand Pass Stagecoach. Ia ua matua le soifua le sunga lili whai whiau ale mato e wheloa. Ia whaftai Eric. Vane upa ia mau mamalu. O le moli mau. Ia pele. O le sunga le matua ia whata. Ia mase foi o tau songa ia Aperila male. No ia Jona. Ia o matua o mai e moli mau mai. Se uma whai atu lau moli mau. O le moli mau ia o la moe. O te le masani ia o la moe i Samoa. Fatua au wheloa ia o la moe i nei New Zealand. O se tangata e se le whire mou. Matou ai ngō whailangi lo matou anko ia tūria. O nā matou wheloa e i maula moe. Ia, ale mea no umasani e tangata o la moe i Samoa. O le Development Bank of Samoa. O nā na whainga luenga ai. Ma lau manatu. E matele ai ngā maula moe. Ale utua uloa mai nei New Zealand. Le airi o li o la uivi ma lau toto ma lau ano ia o la moe. Le la ua wala au le atua i le uso. Toa fo i mai Samoa le stofi. No alu la songa fua il mali o la uso i Samoa ta umai ia au fo i mai le solulu na wa uman teu le solulu au toi fo i mai le stofi. Ia e vili atu lau tau songa le ana fita watu il mali o la moe. So reola au tau whanau o la moe. Ia whaftai o tātou wheloa, tātou mafuta. O le ainga le nei o la moe i ta fito ala mawhausanga. Ia leo te atu lau solea. Ia malo whaftai mo le aso o la moe. Tai fo le nei aso, tai pele lo tele. Ia mai se fo in mata noa, nala na umin no fo nei se umale aonga longa finge. I think you are graduate from the University of Auckland. Ia make sure you gonna look after your mom. Your dad is gone. Ia amu ia ulua kilo akilo ngofo le taulanga ia pia amako. Ia uma newspaper umale le fanguingo le yo ai kual mako ngu kual le pam sale panga. Ia ne umi se tala. Whaftai mo le avanoa le aso, whaftai mo le maftanga. Tai mole pa iol tai ol nga ole kalesia fai mo au fai pese ia mana ia pese ngal nei as ia fa malu luat pa matu le talia le tino mal toto keriso ia mato ia fa pena lava tato a mato mai foi ia tasi lava tasi tato fatal tali do fio mai ole li fa olo Yesu keriso ele ilo ia po afea on so fo Yesu amen ia apele ole me alo fale a la inga fito ala do to yo au Nanga le kau mai Samoa nga o vave loangu koe whakari mai Samoa. Nau suatu malmatua ia whata, ia oale malanga atu i Samoa, manuiel malanga le, whai malanga atu i Samoa, ta whimala leo malanga o la moe, ia o le tamao o soliola, ka ke fiu e alu la koe, te mi o ta onga yuka, pe a oso aku i rumo le whala o la moe, ia manuia ono Yesu, amene. Sai lava le sunga le taitai mo le avanoa ia whapea foi le nofua sunga i whapea ngainga mo lātou whaletua pa ia i e ka le sia e fia tai nane le pa ia i ainga ngalua ia whapea foi le pa ia Samoa poto wafio mai ma liu mai tātou te moli mawina whatasi ia toi taimi o la moe Mikaele pol whetalainga ia o la moe Mikaele. Ia, a o nofo te tono o le malu. Ai moli mai le tino o le tamai ia o la moe po le tua whai o la moe. Ai moli mai e le sunga le whawhea ngainga le upo le fionga pa ia le atua. I le salamo e luas fulu ma le tolu. A le salamo fo le nei na uta talo. Ai tali mai le atua ia te au o le upu le nā. E te tau talai mo le aso. O le tau whaia o la moe Mikaele. O na uwhapea suai lea o le a o la wina, ai se ifiso soani mai lea o fia wātātou te iloa lava le salamo lea e luas fulu ma le tolu mai luna whai upu mua se i o leono. Ia tātou
a lawina whātasi, pe tātou taulatoina whātasi, whamole mole le tusi lea salamo, soso ni mai a te au leo fia whamole mole, o Iehova, o loo leo mā moe o ia, e le ai se mea o te mati vai. Nā te ave au i le mea o iai le waumua, o te ta oto ai. Nā te taitai ia te au i tawhatafa o vai tawhe le mu. Nā te whaafo i sia mai lo wanganga. Nā te taitai ia te au i le ala o le ami o tonu o na olona suafa. E ui lava ina o savalu i le vanu le atole o ti. O te lefefe lava i se mea e leanga. A wā o oe ta te whātasi mā au. O laula au malo to o e wha whana i nā iau. E te laulau mai mea i le lau ai mā au. Luma o e ita mai ia te au. Wa e whaauina lo o ulu le suau. Ua tau masua sua la wipu. E moni, e muli mai ia te au. Leanga le lei ma le alofa ia sa uma lo wola. O te nofo fo i le fale o Iova i aso e te le lava. Whawhetai lava fisosani mai le au fia. E tusai o le nei afi. O te manatu, o lea wa mai a utu, le salefu. A wa sala, fo i uto, yasu wao malo. O te tula yasu, ma le nganga whaaloalo, o te tautala foi, ma le whai tete, i le paia, ma le mamalo le maota nei. Whatulo watu le langi lea. Whatulo watu le paia o Samoa. Mai ona iu, se ia o asu. Mai ona iu se ia o asu, i maunga te tele, ma ona maunga iti. E le so ona o ia le vao, a wā o le vao sa. Ua pae ulu whanua mamalo a inga, ma lato utama, tu lou le fatu atia. Ua whawhisa ngā ise ngā ulai a inga ngā lua, tā lofa. Ua tangi le fatu ma le ele. A ua tatala le langi le tō wha o la moe Mikaele. Ua ta oto ia lau o, ona ole wala au pa ia le atua. Ia ai mā ngalo lo leo. Ai avea awe whai masui o le a inga o le tama o la moe Mikaele. Se iso ala upule se tala. Po se moli mau. E whaasino. I le whitalainga. Ia o la moe Mikaele. Too low lava. O au soliola maliwane. O te matahi mataunu. Pei ona whitalai mtafa awhaftai. Mtafa. O mātua o la moe Mikaele. I o lea o mauma. Me tai, ia ma whetalainga ala papa o tawhito ala ma whausanga i le atu sa whata. Ia e tau ina motu le pāwa sila fia po o ili nei tangata i tau talatu. Pei whea na tā ue, tō whamta wha. O au. Ma o la moe lea tō wha o la moe Mikaele. E uso mata maa. E matua lo tama. Ai pe lo na valu le. Lo na fitu le tamao. Le tua au le li lea. E iei fo i ma isi uso matua whawhino le tamao. E tolu teine o tua whawhino mata maa. Ia mauso i e to lima. Ia tu se to valu la tau. Ai sa alua taimi o matou mafutanga. Ia e na ia wei lo foi o tatou ainga i sa moe anua i o fai a inga ina whapea lo leo na motu watu ia le nonofo whaatasi. Ai tutoe mai ia pe na sitolu ni uso pe lua ni uso tutono se a inga. I tonu o le whanaua le au mau. O le au mau le sua fole o le tua au le li lea. A o lo tua a o la moe. Na uanu le sa moe le lua afe. O na o whaia ile o nofo lea e tolu le suafo o e wha, le suafo la moe.
o la uso le e suafa ia lofi tui o le lango le e tua som safa le faifeau ma tanwasa ia mo utuangane to o luo o la moe pelepesite ia o la moe yelu ia mai ma lo utuangane le ma tama le o la moe Mikaele vini le siona suafa vai atu le manu o le whānaua leo mau ia e awa na silafia wa e me le silafia e isi o ainga ia e me silafia fo e isi tu le ainga o leo mau ma elena na ainga nei me whapelanga o le tātou te ilunga o Sauniga pa ia le tua e iei le usunga mua leo mau i whale ula e to o lua lana whānau o le teine ma le tama o leo te maua le iei le teine inoa ia Arieta i se meo i New Zealand nei. Ai mātou tila i whailoa i lava, i whailoa i fo i maalo ma whanau i a leo mau. O na to e usua i lo leo leo mau leo sunga lua, i a whetalainga le ala papa i tawhitoala i whausanga, lea i ei le alo ma whanau le to a whaa. E matua i a Christina, mātou te whaapupulo le ingole mātou te wala awa i aso umo o siala. O siala ataua le suafo le teine lea o le i Hawaii e le umawhaina na awai mai i le Sauniga o lona tuangane. Na so ai loa lea mo le tama i ngoa ia Paulo. O le tama leo lo nofo le suafa sao o le ainga i whausanga i le suafa ala papa a pe sao la utala ia ma le suafa whano i nā lava i le nuu lea. O na so ai loa lea, ele o iai fo i la Paulo i nei, ia ala papa o lo i Samoa. O na so ai le mo le teine o Rosalina, o le teine le o maliu a tono e toi a maise si tala e le tina ia pele po le afafine fo ia i rai se teimi. O na lona whalo le i a o la moe le e ta oto mai, o ia lava o le wii le o le ainga, o le tama fo i lea e ese le ata mai. A wai ata mai fo ilona tama, o le tama o le alii lea o la moe vini, le uso o tama, e ata mai sa whainga luenga ia pe sila fia e tātou uma, ia whalele nei o pisinisi a mo lesi, e veni, mama kesi, ia sa ofisa ele tama lea. I te tono le mātou ainga, peifa o nou tau sila le lanu o le tama lea, e pae. E iai le pito a whakasi o le tama lea o le mātou ainga i Samoa, o le ainga a whatasi o le au Johnson. E iai la le si o ainga o le mātou ainga, e Johnston. So a whaafufonga le tātou potopotonga i le Johnson ma le Johnson, o ia o le tino lava le nai tasi o mātou. Ia mela nā piki si fia ai le tama le pae, a wao lele e alala umamaile au papae ia i tuato ma taa whale, whaasola tui i. A langa lele taa pungi lava langa le malulu le taimi. Ia, o aso ia, o mātou tutupu iwha te tono le mātou ainga, o mātou la iti lava. E eile me le uso le mātou ta māsa mātou no nofo whai me lo se ialu i whale asiu. Ta mala le ingo ia talamata wao pati ole i le mātou ainga le au salamu. I whale asiu i le au pepe talamata wao pe si le fia inisi. Alulore mātou uso le mātou mai ingo ia talamata wao pati ole le tamalea. Sa whaina whaatoanga, ma sa whainga luenga inisi ole atua ana le tele ole. E maasani ona tau le mātou nu. E asi mai e sau mauta kalo o mea uma whapena o lana whaatoanga. O na awhelo le taulanga i ma whaatau mai o pangipopo, o whalawa, foile fresh e mana ele. Tau mafa, o piingaki malole. O mea lela amai nei wale i na te sile fia. O le i mātou ni le whanau o nauso. Wale whatali atu lo tamale o la moe peresa o molo nauso. E sua whaia politiu a toa i le pā, uno tua whaafine o Felila mo Sofi. Sau lole, o aso la leo matu tupifu, ina ua ola ma soifua ma le tama lea, e la poa, lona tino, e peti fo le tino tiapi o le li lea. A sau lole le matou anko lea, e sau e asi mai matou malana oso le itua, i le pā. O le matou whale tu i lunga e pefo na whamatala mataafu. E maute tua oi ma le whale sā, ma le whale o le whaiwhi au, o mātou whanua umana, ma tua o le mātou whale.
sa iai le whale a onga o le intermediate. E a o onga ma le mata le pata e saunga i tia vea e tau mata tufu mo loto whanga le nu o le pale mia le inei. A wai sa pale mia foi. Ia tula e pa sa i lele i o le matou nu. Le e sira fia unga mai o le a lala mai le matou nu. A saula le ta wale le na alu rore i lunga le anko le matou. A le o matou lainga mai matu. Whaatari tali mai le oso le la avatu. Wai matou ti ola i fo matou le matou ainga. Ia, o se ainga le lei e mautu mea uma. Ai whapelala wana siasi mai. Saula le matou anko le male oso. Matou a masalona matou sauni unu e tau moe. E puele le. Ia e matou te mua matou o le tavale. Ai ta moe ampa u, ta moe mapa u le ali le. Wafo ia au. La po le tino e tau le mawhaina alu le atoe. O le mea lawa maua. Ia o te mailona tama. Ia ma avatu loa matou pinga ki wato e ave watele aile ia. Ai lai titi matou. Ia pi ona i tala na i leo langa na matou ole i fuaila iti malea. Ina wha solo lava le na matou. Na ola e matuputupu i fa matou. Saulo mo le molona tama. O whale wha amawa enga i lona uso le I lo utama mo na uso le politiu a tomo na tua whawhina o sofi mwhenila. O le a o i sa whata se hi ati na ele a inga o lona to o lua le ia whetara inga le tua ati na o le ili lea. Ia o le mafua angala na o e na o ai mo mai ele paia si mai. E I fwoi lale vai taimi no mai e tu ua o nga ia ma ave lo utama I le sion tua whine le ngo ia sofi sati tua. E o e tu ua I nama ta whawhao ai. Ia tafa pena lava lana na ola mātou ma tutupu e tonu mātou nu e fo I tau songo mātou ta mai e le to ina e fui maono tua umu safa pena sesi mai mo na uso. Ia tafa pena I lava ia ai e ui ilea e tele tala e alu le pole nei le uma talo le tama lea. Ai tau lava na o whapea atu ai o la moe Mikaele Sauia ina mua. Wow, I uta lau upenga sa tau ma whango taina le tai lo Lotu. La tai. Ia unga nuenga le lei. Wow, le tama lea. So se whala lave le masa ainga I whai au le mai. E le pa u. Bei ana. Se talai mi tāw. Le tai taina pa ui se me e whai. Ko se whala lave ta wato le mai. E wala awa tu lava I lo tuangane e watu I whaia whale au tō pere saunga. Saun o uso e watu le tupi o le whale lave e le mwhaina o watu o na mai sa whianga I mai. E sa pe ala na matou mafuta. Le leili mafutanga I matou I tono matou ainga I nei. E le ise me whale tonu wai au. Maia ia whapefo I mai son matou ainga. Ia manu ia lau malanga. Suangane. O mua e sauni mai. Ni o tatou no fuanga whairoa I mo tatou tua awa. O le I umalava ni o matou tua a. Toe a o matou le toe na muli nei le loma tua le o sofi. Ia ai o te whaapea tuai. Malili e sala lava na umini moli mau. O na o pau lava le o toe taimi. Tatou te whaatou whalongolongo ai ni upu mani talo o ni tangata po o tatou wa inga maliliu. Ai iei lau pese le fia usu a whamole mole. Ai se iau mai a tatou o tau na whamole mole tatou a inga I. Whamole mole whawe mai se I usu tatou pese kalala o Margarita mole. Ia tutu ane I lunga I nai usu mai lana tatou pese patou aunga tasae o mai lunga I. Tau sala mau vaenga na. Rita. E tō tutu mai ngape tō teo mai. Ia wale lei, le la usu aturoi tatou pese. La ulu, whamole mole le au fia. So swani mai o te mrao mia tatou pese umai. Ia whamole mole. La ulu pe uale, le I le vau mao ata. Lo fai la upe, le uale loa. Ta angai ate ine olo ngā solo mai e o mata tiloti no tele no sau ai wa tolo
ufua veloveta. La ufua ua ui motoa. Le matala e watolu mai. Ole sau mai heremoni e watolu. Ilunga o ki peona. Famole mole lava le au fia o te mana o lava e usuru pese le whaftai ngā luenga se o tuangane e pu lava. Ua whaafetai, ua whaafetai, ua mali e mata i vai. Watasi lava oe, watasi lava oe, ilo nei fa moe moe. Whawhetai lava mole sosoani mai, ia tafi mala lau whai ngā malanga suangane, whetalainga o la moe Mikaele. Whawhetai lava ono Iesu. Ile soft pa Yesu Kiristo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Be here, Lily. Hallelujah. God is good. All the time. Awesome family here. Yeah. Yeah. Okay, no, ya ke ofusia nganga nge kemi o nga ofusia kasio o makai o si mako nge ainga e ma koisi nga pasisilanga e kulanga el kako mafkanga makako muli mau o nga o le kilkiro pe on fai mele sunga fa fenga e faka e kemi faila or ko nga umi fa penge ia longo winga ka ke a winga ai fa maria ku ia ka ku nga marka ko ke mi amo nga ke ongol ko kele mai le o so so ko lo i le kule ale rile ale yo o asi imako o le la ku ra le la o so ma ke fa pa le ngi fa ngale ye ke umol fo ai lai ale yo ku da nga malos ai ngo o ke pele hallelujah. Yeah, for your information. Ia, mor ko silfia, po ngai, uru po kingo le ku ku no ngai me kele. Ia o lo ngoa. O si efu. Afa masanga si efu. O au. Ile ku o lo kama o ke sau mai I mai punga. O makau ku kai. O moka. Mawai ala. Ia malanga piko. O le ku o lo kinga. O ile pia. Sau I ka ngā mangongo, sau popauka, sau wai limba. Ia malu wakwa ia ka urunga ko sibi. Ia whio malu. Ia papakai, ele umi foi la, wai la, ele umi sau. Okay, mangele lo kai. Kele sa mulu bau lo penga se koru, penga se kasi kula. Ele kede. O lea foi le au auna le mal famaoni. O e whamaoni nei mea iti, o te tōwhia o e pule me tene. I nā ulwhale mai el whiwhirori. Good and faithful servant, Mikaele. You have been faithful in small things. I will make you in charge of many things. Welcome to the glory of the Lord. The truth is, Mikaele is not leaving home. He's going home to be with Jesus. The Bible says our real home is in heaven where Jesus is waiting for us. Ole fesili, fa fefenga abea le langi mo, only through Jesus. Mikaele, I'm very proud of my brother. Oh yeah. He accepted Jesus as his personal Lord and Savior, born again. So he's in heaven. La le ngofo me unga la aka mai ka ko mafkanga ngai la ngala family e perusulua fa o lo banga bangai ka ko ko siru ko kele Mikaele la tia mai ko George ko George ko pele ko e va penga la ngala la wala kala ka fio mai di o le la
ngale paule au ala pa fia le rangi le mela o ia he's in a good place ka ko ia le fia ai solo le ro solo kangi ku le me fa he's in a good place e ka ke o mai nga o le ala ele umi fo sa umul mau is kamali ila o le afo io o le lang sunga nga le ko masang ia ngi ngo o fa lo ikala ele ska ka foi ngo fia ka o fa ku nga fa ko mo ka sole e mo mo nga le pe e ka uli ma ke se okay lo ke fa lo ko ikala o ka ho ye so ngo nga pa nga e mo ka ukia o fa sa wel ka ai fa mai e sa mo kuai sa fa ka po kuai i oi ale pa ka ile pa o fa ko voi ka fefe se vol ko pa ka sole sa so ngo fa ke ngo tauli ai lo ale anga la o le o mai uma ma ko ai o ka mai ki ai o le fa e fa nga le o fa lo ke le alu saulo nge ai pa fe kai o le kulanga le sai le o ka ngo ko le Old Testament o le fa nge ku ai le fa o lenga e sau nge se fa fe kai nga lu nga si ko fin man ma ko ai nga ka wa le fa ka fa mai la ku sole ka e ko fa si o ke ma fa ko sole nga ka ki ngo le o mai nge saulo nge e o saula e o ngase wa ba wa ka ri fa o ka e o ka lo fo ye ai le nga ka ile e ma ke o ma fa kasi ma ke o ka vale o le ke ber ka vale foi ma ko yang apoi ma me un pen ai a ngo winga nga o ka vai ko pe fi ula vale fangal e ngo por campanga la o ber ka vale le o le fenga abe e fa mai se o so ku isole o fi poco yo iske ya o pa o winga okay o ka ko mafukanga o le celebrating o le anga le o le ri ile o langa o ka mali e se ke mi foi se kala pe ke mi ngomai nge ngase miracle after miracle langa le o le ri o le la we celebrate le o langa le nga ka ile o fa mo yanga le ko mo ka ko through this gentleman ai o ka pe ki mo o la aka mo ngwa fa ya o ka o le la ele la sa de bisa mo wa mai la ese straight to the point o solo mai mea o le el ma ko pese le fiu o le e wa la ko sa ki merka ko fe pese ma merka ki kala sa vel mai no i ya mo kai merka ki kala la le ama o ngi lu ka vale ese le fia o lo ko wa ma ko ka ngo ngi fale ma ko mama e algo ma ka ngo ko la bisa ko lu ora soli e la ku ko ai lu ngai fasi se okay o fa pe sole ai lu ngai lo le ri sole o e makali ko fa finge sole ele ke nga e uma fa sa ukala fa ngale sa ukala mali pa wa ngala ukala fa mali fa ka ye ai e le ka ye e va ke e lo kai ya uma fo ngas ama ko la ka bare sa ki merka ko au ka ngale ma sa fa ni mo lu le lu kai mi ma merka ki kala la ko ole yoi se uma uso ko le pese ale ma al kam ama ola ka bare ke mo malo si lo langa lo kama fi pepe e uso ko era la ke fo ki ka pese fa ngai pese loku pese va o le pese la le oso lo ko fa la kama George ya mai sanga ka pese pa kwa ele le li ma nga kongwa ele le li it is well with my soul wal pa la ngale ia kalo e ba ila le me mo la ka ele ya ba maluma la kama fa ngale o langa pese la o ke lona aka mai ngal langi ma la ufie ngi o lea la oi o ka ko mai sa kere ka ko nga ale o ia la fainga oi ia la fainga ia umar ka ko mai ia na ko o le ka ki ka ia sorry ia fa pe vai ale o kele mai ele los paulua ia e pese vai tafe
Ko mai whakasi a ka whau mau kako. Ia rā ku ngā o kako pese uma. Ia ku ngai vanga. Ia. E pei se vai tā. Awa o le langi o te alu iai. Ma puta I mo Yesu I le ola e wha avavau e le lei e le lei le ali. Hallelujah, praise the Lord. Yeah, to God be the glory forever and ever. Amen. Yeah, here comes my brother. Yeah, ngai ya pa ba mai lunga. Ai lola a so oi. Ku sau ku le ku I. Ku ko inga rea. Okay, my man. Yeah, just a guitar here. Yeah. No. Hello, everyone. Is it working? Can you hear me? Oh, yeah, that's bigger. I'd like to thank God for this opportunity to say something. Uncle has been a very important person in my life. I lost my dad back in 2006, and I moved up to Auckland from Wellington. And my lovely wife here, Lita. Oh, yeah. Oh, okay. Yeah. Sorry, guys. Yeah. So I'd like to say whawhatai to Uncle, alofa aku to Auntie Billy and Hirai, and the little man I had spent time with him today. I can't remember his name, but we had fun at the Papatoi Mall. And but just I'd like to acknowledge that God is important in our life. I survived a very bad car accident back in 2007. The reason I'm standing here today is because of God. He guided me. I was in intensive care for a few days. Didn't know where I was, but my wife kept me updated. And the support from God's family, our family, church family, my own family, my wife's family was fantastic. And I give God the glory that I'm standing here today. And I'd like to dedicate a song that I sang for. One time I was with Auntie and Uncle somewhere, and I'd like to dedicate this song to Uncle and thank the family for allowing me this opportunity. So, Uncle George, where are you? I might need you on the guitar. Oh, yeah. Can you come and play the guitar, please?
Whamole mani. Then the notes won't sound so flat. Whaftai, uncle. I better debrief for me. Try to tune the guitar. Keep on going if you. Yeah, okay. Yeah, keep on. I try Okay. All right. 52 keys and I can't unlock a door. Okay, the song I'm going to dedicate to Auntie and the family is Sauniga Yesu. Okay, I'll do my best. Forgive me if I get it slightly wrong. Okay, he's just tuning the guitar. Okay. Sauniga Yesu, ile sataro. Sauniga Yesu, olo fatali mai. Sauniga Yesu, Elisataro, olo fatali mai. Everyone, for long, leo. So ili tono wai. O alo fai o lang na. Sauniga Yesu. Ile sataro. Sauniga Yesu. Olo fatali mai. There's another short one about Saulaia. It relates to the coming to the cross. Okay, just follow me. Saulaia Yesu fatali moe. Pespesi mai. Saulaia mali Lotu. Abea oia masewo ia soma awa oloyo talata maile unga. It's all for Yesu. Amen. You want to say some more? Oh no. No, it's all right. Next. Whaftai, everyone. God bless and rest in peace, Uncle. Whaftai. Maulunga pe ia le maunga ole tua e fio ai le tupu sirisili o le na umai ala na mea alofa tangata e pe ona tātou vangai alo na tino maliu o te whaataro whatuai le usunga le taitai o Sauniga tai nane fo le mulia uma whalupe o le nei Sauniga mai lava i ena ami vai se i o i ena tali vai o le nei Sauniga whaale ainga o le talainga i a o la moe whiri malo ala papa. O te ele fai taua, leo o suatu ti a kono le sai, a ele fai tau fa e whakasa, fai mai manua, a e aue folofola fina ngalo le tua, aue folofola e o te aue folofola lo fina ngalo, pelea, o le a tau tino ia le halo lo tulai, o a ua whatonuina o le teitai fono le mawhtanga a le ekalesia katoliko i whausanga, o te sau e whaise mōri mau, pe tasi a lua, tau na whaitau na einu mātou mawhitanga ma le tasi o sui, le sa wha moe einu mātou mawhitanga, tonu New Zealand nei. Ia, e le whaingofie i tuaso wha penei, ho fionga pai a le tua, o lo o wha apo mai nei aso, pe ona wha pe mai, o uloa lo tau ti ngā, o uloa ngā ruenga, e te lei wha vai. Lau fionga le whale tua, leo wa to mai lo uli, e ui lava ina whengai o ia, ma le ato lo na malosi, ai sa wha peo na awa tu lava, wha atasi atu le wha moe, a wale mawhtanga lo tātou nu. Ia ma le siri whiai, o le whtalainga e a whiri malo, o le toala o le alpapa, o le toala o le tole foa, ma le longutia manu i whausanga al manu, longu ngalu moe manongi. Ia, o te tala noa fo i seisitu, o le tamalea, o le tamana, fo i tonga mau, to aingo tu mua,
leanga o le te o lo mialangi. Ia o le ala lea tau na whamanino atu mo nisi ia o lea ua mawatu. Ia o le lupe lava na fufoa i malao le menino ma malao le toa, malao le ava. Lala ta iai tama punefu, tula niwa atu a wawa dua mawhati alofa. Pelea, ia la wafionga i whalitua, le tina alo te whanau noa ma le nofo alo, ia utu ia utolo i mata, tātou o tangata o le atua, taimi pa ua fwoi le susunga le nei aso, sanga wha mawhana whenai nai oe, ai whapea, o lea ua ao le taitaifono, ma le mawhatanga katoliko, tau lavo se mea alofa, ua mato ua mai i le maunta o le ngā luenga, wha mamala ua venga, e awhe tā la, manuia le tātou fiafi, whaftai. Ia, whatalofa atu le soafa pele o Yesu. Whatalofa whaapi toa i le tina pele, a tina anti pele, a inga na lua, uo mai masangi. Wa tātou potopoto whaatasi i le Sauniga, whaamawai atua i le tamā pele o Uncle Mika. Whakalofa lahi atu ke he ingoa he hata tōlo iki ko mai whakamui ko Yesu Kristo. I would like to acknowledge first and foremost the officiating ministers for the service and celebration this evening. Uncle Mika's church family, families and friends who are here, especially to Auntie Pele, Vinny, Tasiu and Irai, and the whole family. Please accept our deepest and heartfelt sympathy for the passing of your dear husband and father, our beloved Uncle Mika. Well, our son, Lo Livaye, I want to say thank you on behalf of our family, our Niuane family, for allowing us to share on behalf of our father, Liutose, our mother, Fatasinga, Whakalofa, and siblings in Niue, Australia, and now Aotearoa. Our father's name is Liutose Salemoa Livaye. He was born in the village of Salemoa when our grandfather, Kautau Futuanga Fereti, and Nana Pepe Mesepa, was studying at the Malua Theological College in the 1950s. Our Nana Mesepa's family is from Siumu. Our dad left us in 2012. He was 72, but our mother, Father Singer, is still with us. She sends her love to you all as well as our siblings, 10 in all, and also their families. Sadly, Dad did not share a lot with us about his connection to the family, Pele, let alone our Samoan lineage, the family. So I hope to learn something tonight. All we know that is our Samoan family, that is Dad Livaye's Ainga, lives in Waipuna, where Uncle Mika and Auntie Pele resided. I remember during the South Pacific Games in 1983, our boys from the village of Hakupu, they didn't really do well in rugby, but anyway, they stayed at the house, a family house in Waipuna when they were there. Dad was the assistant manager, and our brother, the Reverend Falkland Livaye, who lives in Wellington, were part of the team. We remember Dad talking a lot about Auntie Siava. She was still alive then. Over the years, Uncle Mika and Auntie Pele have always been willing and generous hosts when families visit Samoa, and we are grateful indeed for their alofa. So when Uncle and Auntie moved to New Zealand, this relationship continues to this day. They join us of our important family functions, our family reunion in 2018, as well as Mom's birthday, 80th birthday, and the last we saw of Uncle Mika was during Monty's 21st. I'd like to acknowledge in particular our brother Alfred, or Afe as many knows him, who continues to maintain connections with Uncle Mika and Auntie Pele. Now, Dad shared with us many stories about his visit to Samoa, but I'll only share one. Uncle took Dad one day on a sightseeing tour around the island, and they came to a countryside. And standing on top of the hill was a flash house, the gates all painted white and beautiful. So Dad asked, "Whose house is that?" Uncle replied in a typical Samoan fashion, "Liu,
It is a common minister's house. Ka Lofai. He died last week, and you can see the house is flashed, so is the gates. But he took only his iefaitanga, a shirt, and a pair of sandals. I guess in essence, that reflects our journey in life. Doesn't matter how much wealth we accumulate, but when our Lord calls us, we go as we come to this earth. Uncle Mika had a hilarious sense of humor and compassionate and kind-hearted person. I'd like to share a few words from the Bible. It says in John 1, chapter 2, verse 15 and 17, do not love the world or anything that belongs to the world. If you love the world and everything in it, you do not love God. And followed by verse 17, it reads, the world and everything in it that people desire is passing away. But those who do the will of God live forever. Uncle, your time with us has come to an end. May God bless all the wonderful memories of our fellowship in this beautiful world. Now you two and Dad can meet up and continue to share your funny stories. Manuia lo malanga. Alofa to our Dad. Auntie Pele, may the Lord give you and your children the strength to journey on without Uncle Mika. Safe travel to Samoa. And once again, thank you from the bottom of our hearts for your love and your friendship over the years. Long may it continue. Fugawelahi, Faftai Lava, Moleva Noa. I'll ask my children to sing a song. Alofa. Ya, ola mo ni mau. La o le o ai nisi tulanga. O na wa fetalai mata afa, fetalai sui mai o fe foi fausanga. Ia fetalai fo ia soliola e mai le pa. Ia o te lei longa tulanga wa pa ia la Samoa. Tanton mai le mama o o fa baba. E le se fa popo le se to ese. Ale alu sa ala na mo ni mau e pe ona masani ai. I le batau mafutanga ma le tina ia pele, po le tausi o la moe. Ia po le tuangane foi, po o le se tamā o le ainga.
Ai le lava le motu le pawa o tō silafia. O kalala le ingoa. O lo tina, o le tua whawhine, o le tamā o le ali ilea. Ia o la o moli mau. O le asofa o le masina o kuso. Le lua afe ma le iwa. Sa mato sa auni atu ai mau te o fiti le whai poiponga le tama lo uso. I le aso fitu e whai ai le whai poiponga. Sira fia le lei e pele sa whape malanga mai ai pele malanga tama. Ai peitai. O le aso wha lea. Na mili mai ai le li ilea. O tangi mani telefoni. Wa mana o mia se fisosoani. O wha atonu e fo mai. Si mailo na mai si na nei. Mana o mia se sponsor la to. Ma pele malona afafini. Ia e tingala ma le pisi na aso. Ai la longa le alofo e tonu e fatu. A waa le uses. Ma tere ma futa fo i ma le tangata le nei. Ai wa vele a mea. Wa tangi mai ai se fisosoani. Ia wa wao ngā atua iai. Pa apea fo i le matou vai. O na matou saoni lea. A sa o telefoni e sesi o kaseni. E uso long tamaengo ia sau mai le ui. E wa aile si ngā mai lea o matou le ao. Fai mai wa umana mili mai tau nu mai ai. A le wa umana fai uma mea o sponsor lea mo ia ma. Ma pele ma irai. O na matou wole an matou fai poiponga matou foi mai. Mano manatu. Ai wa o le si o kasengi lea ia sauma. A wa o se se vaenga o le ainga o pele. Ia na mafa pena le na matou fiasa sia. Mau te o ia iasi mafsosoani ia wana o si te o pele. Na o ia le sinu tō lua na masiana whanau. Matou saranga o lango marosi. I le tausinga o le li ilea. Aluai. O le sia fiafi. Wa wili atu pele. Pei ona o mauba nise o whamatalanga o le mai o le li ilea na whamatala mai e pele le aso na matou atua i nei. Wa tinga ina. A wa uman manuia le sa iai. Na matou atu le iai. Ma le upo pele. O mai. Wa fiwa fa iai e awe whale mai e musu e aru whale mai. Ia na o vili fo le lo kaseni lea tama. Wa longa winga matou atu. O na mea tas. E malo si tele loto pe na u whalonga mai mo mau se tasi o tamao le ainga o pele. O vili lo le li lea o sama. E alu watu i o. Matou atu. Tasi ale tala le tangata lea. Ele alu se whale mai. Apo la fa fefea la. Ia alu watu lua malo kaseni lea. Fai atu fo isi o kaseni lea tasi ale tala lea le ai. Ko telepon. Awa amata nga whaale le lei mai langa tapu tala le aso lea. Ia nga tango atua lo kasengi lea si i lunga. O mai matama loa leo ambulance. Sosoani ai ave lo whale mai. Mata watu le whale mai. O se tala fo i wa te i eritina ia pe. Fai mai fo mai. A le ta oto el pona. E le au ye le aso atai au. Ia pele o whaale ton whatu pele. Saingil pepa. Tu mai a mātou mātal no el pili pe a lea. Maua tupe a le maua le ola o tangata lea. Ia. Ana saingi ai loa lea. Whaka le saingi ala ola koe saingi. Ia. Whai lo ta o tonga le po lea. Ia malama i tae au. Wa manuia. Ai wale se vai o tama. Wale mea lai whai lau tala. Wa mulinga le tinga inga le mai. Ile tinga inga o lea li ilea. Ile maa ile vai wale se vai. O whea koko oka. E sili le ola i lolo. Lolo mai lena ai ai. Ia na ave ia lea. O longa te mai tua. O te roa fo ile mea sa iai pele. Si ona te whaea e lunga le whale. Ai o te iloa e whao ngale wi tia pe a mai. O whatu loa whilwhira o lua. Pe te mai a te au. Pe te ai o ilo te. Ia na iai lolo la whai unga. E o mai a te au mau te nofu. Malo uso mātou. Ia e whapenara mesa songi atua ni mātou a inga mai le paha. Ilea li ilea. O ila. Sa mātara tara noa i ma pele no watu mātou no nufu. Mo loa ina umai a pele le tara anga o tangatale ne. Peo na mau wai se moni mau te atu ne. O te le popole isi mea sa whamatala i pele pele. Te le i whamatala la whaatasi sese mātou a inga. Ngeia sa i whamatala mai. O te rei whamatala fo ilea li ilea. Le atua o tau tala le pole nei. E pau ale mea no whanau no ai. O isi mea uma.
ta e fa matala mai ai ke le ke ia wa telo e te alofa fo ia wa leva ka ngai ke ia ai fai fa mo lo manga ya ving ia fai atu lai pa wala me te fa no no ai ole upule ai o lo ngani mai ya pe o fai atu wala mo ta i tu ngai le li le awa lo tangata o tele mana o le tu langa le o pele tangata fai mai le ai no o pele ai no o au ma tu fa na o le me fai tu langa fa pe tele mana ai a fai fo fa lo ngai ni se ma tu ai ngai ni ia wa te le fi a ese to fai me le fai o wale fai o pele ai nga la tu fa na o pe mai tatu ai fa longa to tala lo ta mai sa mo o wale fai o pele a fa na a ma tu ala tu fa na ale so fai le li le pele ya ma lo le on sa me ya no fai me o mala sa ta ma le mo e ti bo si le li le mo na winga ye fai ele pe pela la utala ole makua I ka man makua I ma wa fo mo tanga tai fai ponga le ali le wa o isi mai fai mai I mon mau le ai pe no ma wa mon mau le sam ne ele ai ngo pele ia fa penga o mai winga le ali le fa ma lulu wa pele fa ma lulu wa fo so ai ngai winga tanga tane ya fai wa fai ia fa ma ngalo awa e fai fo ko fa penga ia long ia fo fia la pele ia kau ko ma lo si nga ai tu na fai ia ola mo maulea le tu la lo le tau na ia manuia me ia lo pele mai dai ko kele la fai se au la mo le la fai ko fai se Mai sau pati nai via ile tua. God is good. God is good. God is good. All the time. God is great. Every day. Ele leia le tua ia. E whamaoni a le lofa o le tua. Pole alava le malanga o le tamane ia Mikaele. Ai whaftaia le anganga ma le Lotu. Wa amia Mikaele ai tu I tātou umalava. E alu ia e whaatasi atu I lona tamā. O lo whaatali mai. O le mea nai ala inga le leia le atua. E whamaoni a le atua. Pe te leanga. Pe te le lei. Pe te au le lei. Pe te matangofie. Po whea lava le ka le sia e te ngalue ai. Wherever you come from. Palangi, Tonga, Niue, wherever you come from, God loves you. Say amen. Amen. Ele umila se tala noa le neia fiafi. Ona wa vevela fole fal. Ne paia male mamalu le au whainga luenga paia le tua. Ai mai se o tō fali tua. Le loa loa male lasi o ainga ngalua. Ele o iai sau whamtalanga. Ai tātou au mai le mamalu o le tua. E whai ai le afiafi le nei. Po le ale mamalu, ma le te leo le mea ne te sau moe. Ai tātou oi ave le mamalu o le tua. Manuia leo le afiafi le nei. Mea umalava tātou te whaia. Fo iai lava le vi inga I le tua. Mai sau pats. Amen. Le afiafi le nei. Tasia se fai numera wa Sauniga le whanau. Whapenau na whamawalunga I le vi inga o le tua. Ia nei te ewa tu whesili mai. Po ailo nei tangata. Ia o lo ingoa. O tau mo sea. Ia o le tamaitai le na tua tu nei Ia o sio uso lea. O pele. Ia na o maa ua le nei. E matua ia. So mal matua ngane lai. So ia au. Ia malematu ngane lai o Australia. O maua. O lo manga lulue le First Samoan Full Gospel Pentecostal Church I Manukau I Lemby Drive. O ina o lo manga lulue ai I le ngaluenga ma serve le finangalo pa I o le tua.
Te leo saula le afiafi le nei o te sau e au mai. Au te saua o au. I'm just a human being. Nei la afiafi, ia e tasia spese le afa mawalunga ai, le vi inga o le tua. Ia o le asaunia e le whanau nei. Ia o lau whanau umalava lea. E swafa Yesu. Amen. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire and the darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. With all my life you have been faithful. With all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Taimole. Wanoa. O tulai atu nei tūlai. O moan whātalo whātule. Ile sui sungai. Pa ia lau whainga luanga. Tofi le tua nia fiafi. O latu whalatua. Ia mai se fo ia. Sui sungai. Ali au au. Mo latu whalatua. Ia mai se ole. Sungai le. Sui taitai ole. Kalesia Worship Center worldwide. Ia mai se fo ia pa ia inga na lua.
male o mai masani tu sai o ne fiafi I kau relax lai ki kianga o faisinga ia o tula yatu o lo ngoa o lo le sio la vea o te sau mai sa vai sa fotu o lo unu sa fotu o lo unu I nei New Zealand o te ata tu south I le west o lo unu foi ra nui ia o I Aventail a liuli wala ona o taua nui o I upolu e leisa o nu e lo ai ngai savai o mafuanga le matou mafutanga ma le usola ia Mikaele na sue so nu I upolu ai alofa mai Mikaele atia so fai so fale le sipito lo na fanua o le ala le o le mafutanga e le o tele ele so oivi toto pe ano ia Mikaele o tele ainga ia Mikaele al so tanga lea o le alofa o le uso lea ua lai ona o tula I atu ne fiafi le alofa o le uso a mato I Samoa fo le mafutanga ia ona avea I le mafutanga I Samoa ia ona malanga mai le I New Zealand nei ia le whaauaua ia le mafutanga I ne atunu le matou mafutanga I Samoa ma le uso le ngalo o le lua afe tausanga e lua afe sa whana waila u wafafini rosi sa ma lua afe ama so kau ngalo kau sanga ia sa o le lua afe o whana waila fine mai fatu o le keisla o le fatu o le wafafini kuso le fatu masani ia o lana ngaluenga e pamu mai le toto o na ui mai le taamilosanga I tu tamatau alu I muselo le tino I le ngavale a o le keisa o le wafafini ua sauanga I le tamatau ua ona kiliva le lespitsa ia silinga se tamwhainga I nā waitau o le mea lau te manatua I le uso I lona whinau o Lotu Mikaele I le whale mai ia ua le mautonu ma ua ma le tina o le ainga talasanga I li im tamai tai fo mai fo I sa vaia le afine le nā waitau ua na o le tangi ma ia latu le uso le astu langa o ele teini o ia umang talasanga I fo mai ia ona fai mai leo le uso ia tatia mai talo I le atua o la walo sa ili se na tali na au mai na alua Mikaele I lunga le mistao o fal mai na vaitau au mistale misa telefoni mistao fal mai na vaitau tal sanga I le uso sa mo le tali fa fia ina isi o mai le fina o le uso le alofa na whaanga ina ia le tua le au auna e ala mai el wha malo longa I si o fine
le ngalo. Yo ina sa fa vai mai le mafutanga. Ai pe ono fa ya tu mateleso toto i ma anu Mikaele. Au le alofa. Na fa nga ina ye le tua le au au na. Ila na fa malo longa ile fi. Alo na alofa. Sa matu no fo i lo no fanua. Sa mo. Ia le alofa le tu. Ona alu le mafutanga ia o mai nei New Zealand ma. Fa pe na no fa wa wai. Pe ia o fa nau mai le. Ola fa nau pe fa nau mai manawa Mikaele. So staimi. Si o a mai ta mai. Ya man ia fa fta. Fa ftai Mikaele. Ia on. Ole se moli mauna Mikaele aftai au ngaluanga leisa e fatino moa mo wai ele ia au se aulo o se alio o se tama a inga tau iai lo alofa mo lo wanga le leia te au mo le ai awo o taltol o tau ia le langi au ngā luenga amu ia oe wo e va ai le matango fio le langi amu ia fo i oe Mikaele wo e va ai le uangelu pa ia ma o lato ofu sisina o lo lato tatala mai afe pupuni o le langi a lo fetala iatu lo tato wali i ate oi le au na le ia ma le fa maoli ulu fale mai le fia o lo wali aftai Mikaele moli moia lo faanga o le sao nei tu o le ainga fionga ya tu o pepe fua ma le sunga foi pa fe ngai a mandi ma alio pa tua ya alio pa isiole sunga ya atam ta la mal fanau moli mai foi alo fanga o Siliam so fala mai Australia ya mo onga na Mikaele manuia lo malang so rest in peace my brother and don't forget my friend that there will be one day we are going to see each other again in heaven. Ye manuia tele nei Sauniga ono swaf pelo Yesu. Amen. Te manatu le a tauto ia fa mai no tailo Lotu pa ia mamalo ne fi. Ai la ngai sa o se fam talanga ile mafua anga o Lotu la. O lo ngau por se mau o lo ngoi lo ia o to tele o fa popo ni aso wa ile tu as folau. Tele lo pole ale wingol natal. Ia e fa winga ne o e pe fa pe na te mana tu al tatu fa sa mo wa whatever na e nei mai se solo i nei ai wala no tu la ile ava ma le mi ngau te wai ona ele ngalo a fia isi ona vau o le sunga ia Mikaele ta tia ia pa ia ma mamalu ala u fa nga ina le Mikaele wai o le ngola vale ma te fa nga ino Mike sunga ya Mikaele na masani ya iau tono le ngaluenga ole au televo mo kiriso You for Christ Ministries i Samoa na mafuta mai ai au ngalue o ia i tono le Development Bank pe ona ta o nisi ai ile a favor se lau i fitu na fatu ina ile atua le kalesia ne ole Worship Center Christian Church ila wele ele o seu tatu tunu i Samoa te ulanga ia pia
O ulua I toi ina e to fitu. Ma ti akono e to fitu. Ina ua officially open pe launch le kalesia. Ile a solusu mo le ono iula ile a fivu fitu. A fivu sera ui fitu. O le tasila le ti akono e to fitu ye ti akono. O le sunga ya Mikaele. O le sunga fo ya Mikaele. O ia o le ulua I te utupe le worship center. Talu na whaavai le worship center lo na amtanga. Sa matou fui whatasia, matou nuti me manongi whatas. Whaavaina ma le amtanga o le worship center. Il te usanga lea. Sa ia ila ma le sunga ya Mikaele. O ia leo le te uoloa le kalesia il te usanga lea. Ia. Ai na ua. Adua ia lua. Ia ua o mai nei. Fato a matu to e whelua I nei. Ina ua maua le fsota inga ma le tama ma le faltua. Ia o no se fsosani sa mana umia. Matu ngā lulue I lea I pitunu I Henderson. I le Petra Worship Center. Ia e ono o tūlanga lawe le whetāloloa inga ma le tūlanga I tā whenga ma le whetaia inga I lea nganga pa I o lea tua I ona tangata. A wā mene o tō vine pule ale atua I ana tō vine. O ia fo I ana la au e pule ale atua le me tō I ana la au. Alua I le mātou mafutanga. O na sifi le maile le atua, maile mea sa mātou ngaluru ai. Ia le la pe o na ia I nei tātou Sauniga ma tātou mafutanga I mangele nei. Nā le fo na ua mātou ua mai ai. Ina ua mawaso ta inga ma le sunga le te whono New Zealand ma le te whono Aukilani. So ngā pasta leuli, I o nei olo na Sauniga whare ainga, ia lena mawele awano o tātou nuti mea manongi whātasi ai. O le vaengalo na lua o Lotu lai. O nai pia o na uta ua le te musola le ngalo a fia sio na vau. Mua, te manatu o le a whaielo uleo e whai masui. Le sumai sunga le sui te whono. O le Kalesia Worship Center Christian Church Worldwide. O ia foi. O le te whono New Zealand maukilani nei. So ngā pasta leuli, ma le faltua ia e loi, ai te nane pa I o lau whai ngā luenga. Mātou te momoli atua I lea nganga whaaftei te le whaaftei momua. Whaaftei atu I le pa I o a inga na lua. Le inga o le tamā, ma le inga o le tina, o le sunga ia Mikaele. Vai ane o na sā mo na whai ngā. Whaaftei o no se tangata na whanawina. Ma tupua ai tu tono le pa I o lo tu ainga. Wa whai ma whamunianga I tono le worship center. He is such a blessing. He is a great man of God. O i o se au auna. E se le loto mawalalo. He's very humble. And he's very gentle. E anga malu. Tau le langona lo na leo. Se a whaisona manatu. He's a very humble man. Wa whamaria ina le worship center. Ona le au nā le atua. Amele ave se pate vi ia le ri. Lua o whaafitai e fia whai atu. Ia o le Kalesia Katoliko. Tu lou sā ma whai ngā. Mātou te momoli atu le anganga whaafitai. A wae muri ai o mai le worship center. Au le Katoliko sā fōfo ina lona soifua whale anganga. O menei, e le mawhai o na whaoa e sesi le vi inga. Langa maltala le tuspa ia, o lesi e toto, o lesi e whasusu, a o le atua na te whatupu. Me lea, ia, mali lia le Katoliko. Sa outou whawhai lele, sa outou toto, pasi mai e le atua le worship center. Le ua whasusu le worship center. Le ala wato e fo, e le se mamoe la le Katoliko, e le se mamoe le worship center. O le mamoe a Yesu, wato e fo ia le mamoe a Yesu, ia Yesu, o ia e ana mamoe a wao tatou. Wa na oni e tausi mea, a o le mamoe a Yesu. Me lea, whaaftei pele, mo le atu le nganga whaaftei, e le te tununga, e le o te whaafonga le au na le atu e sa mātou tala. Ai mai le te ele o mātou loto, mātou te whaape atu. Whaafetai tele le teimi sa tātou ngaruru e ai. Whaafetai o nau ni whaamurianga. Sa whai ai fwoi lo soi fwosa sa. E le ngate ia te urua, au si urua alo. Sa whaape nao na whai mea ma le au telavou,
Sa fai fo yo ia ma whamnianga i le autalamo. So thank you so much. Thank you so much. We acknowledge that and we'll never forget that. O le mātou te talo, ia mafuri a puau le tuo le malo. O se wala aua le atua i lana auna. Ia pa u se toa, te tu lai se toa. Ianga le leile atua, fa ofuina o le whalitua tulou. Ai meisio le nofo alo, ia au mawhana whana o lo tātou matai. Upo le fionga le atua, e sili le aso e oti ai, na ilo le aso e whanau mai ai. I le swafo Yesu. Amen. Elelei lava le ali. O te whatalo whātu le taitai le Sauniga. Lau susunga le sui taitai o le Worship Center Worldwide. I New Zealand nei lau susunga le uli e liko. Whatalo whātu foi. I sunga whawhea ngainga so se whatawhai taulanga. Ua tātou mawhute le nei tūlā. O te whatalo whātu foi i o maa ainga. O mai masani o tātou mawhuta. I le Sauniga whale ainga. O la moe, fili malo, Mikaele. O tau pa ia mau tau mamalu. O le ale ho o ye se wha matalanga. Ne I lape ai se ngangana. Ai o te au mai ale suafa manu malo ye se keviso. O te wha apea tuai. Tā lofa lava. O le wha atonga le tamaititi e peru. O te wala au watu I ate o e ai ngata ango le nuu. Pe a whaafai mai lo loto. E taita ina atua u le papa. E siri o na mawalunga I ate a. Pe a whaafai vai lo loto. E taita ina atua u le papa e siri o na mawalunga I ate a. O te tū lai o tō luma. Se I faise mo li mau. Le maa maftanga. O le solo se fuluono Aperila ta siva valfa sa mama futai ma Mikaele au mawhainga luanga whaatasi le development bank o Samoa. O le au whaonga aina le ingoa Mikaele. A walo na ingoa lea sa mawhetau e li nawai taini. Ma o tau muli iai. Sa whaapea mai oia o le tama o le tamu. Ma whaailoa mai ina ia o tali tongu ai, I lana pepa whanau, le nu o pia sa whanau ai. Ai ina ua mafuta, ma ua maana nofo, fua toa oilo ai leo lo nu, ma le mea sau ai, o le tama le pōnefu, ma le tama le ainga malos. Ai leo se tama le tau. Ua tolu se fulu iwa tau sanga, se fulu tasi masina, ma se fulu lima waso. O le maa mawhtanga. E ui na tele nei tau sanga. Maaso sa soifua maolai o ia. Ai peitai e puu ia tia. Nei tau sanga maaso ia tia. A waele I umalo o fia mafuta iai. A wa o ia o lo utoa lua. O le tamao se o whanau. Ai o ia o la umana mea. Ai pangalia e pule le atua. O ia na umaia, o ia fo ina te avesia. E ele taimi e whaapea. Whaapea I fo le tangata. O lo tonu, ma le leio na ala I le whaatinoina. O na tiute, mana ngaluenga. E whaapea na ase mo li mau mo si o tōlua. O le ase ngaluenga. Au se tu ma se anga sa o tō whaalongo. Ma va ai a Mikaele. Au tautua I te tono a inga, ma e ka le sia sa wha malia I nailo o tau sila. O na winga le leile na ma le tau sa fia, ma tau le lei ai o ia, ai vi I ai le ali. Au sana tu, ma sana anga, ua le tau tamaalii I lo o tau sila. O na vai na. O na ua pu mo o lana va ai, ua le tatala lana whaalongo. Le mātou maftang ma Mikaele ma le whanau.
o se mafutanga I whelanu lanua. O taimi o le fia ma le tō e. O taimi fo'i o le mautonu. O mātua I whānau, o whānau I mātua. Ai ui lava I lia taimi, ai sa iai lava, le a ao mālosi o le atua, malana pui puinga lo mātou a inga. Ai maise o le whaafauina peo lona mālosi, malona ola a o whianga iai mamai lea taimi ma lea taimi, se ia o ina wala au iai lona matai. A vea le nei taimi e wha leo ai le whaafitai, ma le taele o le loto, whaapea ma le whanau. E mo moli atu ai le whaafetai tele, yo ma a inga, I lo o tau walo lofa I a te I ma ua, masia ma tama. Ai maisa lo o tau walo lofa I a Mikaele, a o whianga iai mamai, a mata mai lava le taimi na tau nuu mai ai New Zealand, I le lua afe ma le iwa, se e o mai le ne yaso. Ele o pua oa le sila le atua, I lo o tau walo lofa ma le tau wanga le lei, ai maise o whenga iai Mikaele mamai. Ia whapea ona anga le lei ma whamanuia le atua, ia te o tau taitotasi. Whama ngalo I maa ua ma le whanau, I so maa whale tonu le tātou wā. Whawhetai lau sunga le uli e riko, le whale tua e loi, ma le kale sia I mangele, nei, whawhetai tarusanga mō lia sa o tau si ti ai Mikaele a o whenga iai ma mai I le whare mai whaapea I asa taitasi ai le ngata I lea o le nei fo I Sauniga o tau tāpenaina le nei afiafi whawhetai lava mo moli le whawhetai wo mai masani whaapea au auna le atua isa se whatawhaitau langa ua tātou mafuta I le nei afiafi I lo o tau wafi fio mai. Tātou te moli mauina lona Sauniga whale a inga. Ua avea ma mea ua whape nā o na ave se le loto whaavau ia te I mātou ma le whanau. Ona o le mafutanga wa motusia. I le anganga maulalo o le ase whale tonu ma se seo Mikaele I ona a inga le e kale sia I wo mai masani wha mole wha maangalo se o tōlua. Le tatalo a sapakuka. E uina le fua mai le mati. E le ai fo ini fua I vine. E uvale le fua le olive. E le tupu mai fo ini me ai le whanua. Le ai ni povi o le whale povi. Ai peita I o hau. O te oli lava I a Iova. O te fia I le atua I le whauletanga. Ai peita I o au lava. O te fia I a Iova. Malana whauletanga. O le ata le nao Mikaele. Le mativa ma le tango lima. E fia lava ia I le ali. Talo whae. Ua halu lana malanga. Mikaele. O le a mou o fōlinga. O le a lila oi la vai. O le a ou le toi whaalongo ina lo leo. Mikaele. O te le whato whai a te oi. Au te iloa. E ele taimi te toi whailoa iai. E tu ma au, e tu ma au, e tu ma le fa mo e mo le fa mo e ya Yesu oh ya Yesu se feo ia e tu ma
Soifua o no Yesu. Amen. Talaflava, loingo I rai, ma wafo le mole mamuli o le asolo tamali neipo. Talaflava, my name is Irai and I am the daughter of Mikaele Leaumau. And Fausanga, many know Dad as Vingi and Lepa, everyone, some know them by Olamohe. And in our family, we know them by Mikaele Leaumau. Sorry, I can't see my phone. I was assigned the task of giving thanks and to keep it short and sweet, and I'll try to stick to that. Before sharing about my dad, I'd like to extend thanks for Fitaile Kalesia ele tō manatu ya dad. Whapea ai ngangalua lo tamasi o tama I le pā ma Fausanga. Whapea fo si o tina le ai ngangalua o si o tina o lana tama. Ai whapea fo I le side o lana tina ma lana tama. Some who have traveled here to be here at Dad's service. We also have our Niuean family, some of them who have traveled from Palmerston North. Thank you for being here for Dad's service. And I whaapea o ma ainga o sio tama whaapea lo tina ma'au. A short memory about Dad o le foi. E se le whasa wā I a te au. E tele o tangata I loa o nawa o lana whawhini. Whapea tangata ia e spoio ai lea I e whasilawa I taimi uma. E si taiwewa ai mai matou neighbours o maa tutuli atu I whafo. Mai tua o le whale, maluma le awala. Yeah. O wamisia lava si o tama e tele o na ia e foi e vai le oio lo ta vale whapea foi le vai. E o foi aso sa uma o langa routine lava o le avi o le matou peni luma le awala. O ia mea la e ti o a oloa loa asai na ia task o a oloa whai lava e a uia. E langona lava le lotu tele o na walolo tama. O matou matutua. Ia e si lava le vi inga e langona fo le mawhanawhana I le matou aina I le alofa mai ia Dad. We were very surprised with the unwavering support that we've received from our families, which made Dad's day easier. So, whawhitai lava I matou ainga uma, whapia foile e ka lesia, uo mai e maasani. Avi ia pele atua, God is good. Whawhitai lava. Ja, manatu le whapupu o atua. Matou mawsanga ma sunga ya Mikaele. Tono le kalesia le cell group. E mwhaina whapea se tana. O le soe ta pena I tai hao. Atu tu mai le titi. O I nei lalangi e ta pena I lau malanga I lalangi. O lo iei se me alofa sai a Mikaele. Pe ona sao noa nisi. Mai le tua. O le me alofa o le fua o le angang paia o le angamalu. Sama tala noa ma show brother-in-law lua aso taluai. O whamtala e o Mikaele rana wosa la o ngā whatasi I le korisia sangato Iosefo I Lotu pā.
Au sili ai. La sau sila ya Mikaele. Lua mafutanga i lao. Ai whai mai o Mikaele e sele anga malu. O ia e fusu. E tele ana fusu anga. Au Mikaele e sele anga malu. Tau muna i tono o matou mafutanga i New Zealand nei. Sa matou ngalue whaatasi le Sarah Group a Vaiala. Malisunga a Mikaele le umia mamalanga mailo i New Zealand. Ae muliane matou fitaui nei mam Mikaele. Ona matou mafuta lola i al matou Sarah Group. Ola matou wha umasa whaia i le whai unga tau sangan te atu nei, i le matou whale, sa matou mafuta e ma Pele ma Mikaele, sa au musu atu iai, pawhitai le atu o waulia le nei ki simasi. Tātou te le aulia pe, tātou te talitonu, tātou te le mai loa pe aulia le isi ki simasi. Peita iane, ua malanga Mikaele. A matala noa, o la ua le whaalongo ilana tala noa. O te tangata anga malu. O le anga malu le na, a develop. E mauai mai si fua o le anga pa ia. O le tangata, o le toa o le ngaruenga. Nai toi taimi o Mikaele, i le asono Aperila, ai le itu ol malo sa matu wasia i whale mai. Sa matu te talo, ina woma na matu te talo. Ai vinga lo ma Mikaele fia inu i se vai. A le tala al whale tua a pele, ele i toi fia inu, ele i toi fia ai. Sa wha inu. O ina lava i le aso ono le nā se i o ai le toi taimio. Sa vinga e fia inu, toi fia ai. Mai lava i le teimina nā se i o lava i na ua. Vili atu ia. Pele ia tia ue. I le waweao ana. Whai mai ua alu Mikaele. Ia, antali tonu. Tātou te le whai loto. E pule le atua. O ia na umai. O ia foi. Na ia ave sea. O le a whai ula upese. O te pese whai uai. I lo uso Mikaele. Hallelujah. Tangata loto tele. Le au ona le atua. Hallelujah. Pese nei ele toa ngai Mikaele. Ai o namo tato. E moni le langi, e moni foi se holi. Aperila mo loi le langi, masatani o le afi. Va ai le maua, lo tau walau. Lele pafi e whaava vau. Aperila mo se lofa mai. Ai sau le tali, sorry, ua le toi mawhai. Uso e le alofa e sili. I lo le hoa le lalo langi. Vai le tamau ainga. O le afilo na taununga. Alu ese na mai nei loa. Se manu o iai lo avanoa. Aua le fatuai. Se oli olo fatali mai. Na e ai i le lalo langi. Laula o ai whelanu ai.
o moi me ai na tolu mai le tangata mativa saolai le ai se salamo ele tu mau le ai se salamo le tu nga mau was ne ai tato nei ole langi lo tato no usoe le alofa uasili I lo le hoa le la lo langi vai le tamau ainga o le afilo na taununga alu ese mai nei loa se manu ai loa vanoa aua le fatuai se oli olo fatali mai aua le fatuai o le langi olo fatali mai manuia lau malanga Mikaele tu fatasi o au tu asi patsevi ai le tu le nei tuas ele o mal fia mo li mau o no me o fai ele tu a vai le fita ele o le manosi a le nganga o le tu na mafai ai o nei mo mau a fapea o na fonga ina mfai on tatu fapea ne ana le ai le tu tato te leo lia ma tato maua le nei mafuta. Tai mil ne. O le upo le tua. Au te le mana oe e te alu. Mai whapeane. O lewa na tauna tu ua tato saune. Ala whaita wina ia le upo mai le fionga le tua. Nana wha manatua ia te oe. Lo mau mai le tusi mo ko ni te su lima fai po fast fulu i lima su man va la fa fonga ia ala faita wina ina ia mafai ona iloa ona fa ultalaina wa fa ofuina le oti le ola wa fa ofuina le oti i le ola ele mafai ona taso so le ese ma le oti wa e oti mai taso Pula foi le tamau ainga pula ale tulang o yailo so i forma la wola e te oti ana o te oti fo al tala fia ya te oi wa fa ofuina loti le i le ola ono ke viso yeso fa fonga foi la feita wina no folding fa pe no folding o i tatou i le fa le ele e fa pe lava no folding o i tatou i le fa le langi le au soe o la upu le nei ele mawhaia o na vea o le malo le atua matofi o i lātou ua iai tino a ano matoto ele fai fo i le o la pea matofi o le uwali fa auto mai o te tau atu i a te autou le mea lilo ele momoe i tātou uma ai li ua i tātou uma e whaafua se i lava o le emo o le mata pe ai lia le pū wha uma a wā e lia lava e toi tutu mai ye uoti ma le o la pea e li ua foi i tātou a wā e tatau o na ofu o le nei tino i uvale i le tino o la pea ia ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava pe a ofu foi le nei tino i uvale i le tino o la pea a ofu foi le nei tino oti i le tino le oti lava o na taunu ua i leo le upu ua tusia ua wha umatia le oti i le manu malo le otie o fea o iai lo manu malo amen le otie o fea o iai lo tui o le tui o le oti o le angasala lea o le malosi foi o le angasala o le tula fono lea ai whaafetai i le tua
O le na te foa ina mai le manu malo ia te i tātou e ala mai lo tātou alii o Yesu Keriso. O le nei, o uso pele, ia o tautu mau, ma le whanga e tia. Ia alu lo o tau wha malosi i le ngaluenga le alii ma le au noa. Ina ia o tau i loa e le se mea wha lea o ngā lo o tau tauti ngā i le alii. O le oti. O le no fuanga o fisui e inga. E sui e le ofu le te ofu e nei. Le te alala mai ai. Ma le te whia alua i ai. Ma le ai whai umai au ngā luenga. Le ofu lea. Wha mai e te tau lao na ofu le nei tino i uvale. I le tino hola pea. It's a must. O le me te tau. Langa, e le mawhai ona e alu le langi. Ma le tino lea. E te tau ona i ai, langa wha mai. E ai le tino i la le ele, fa le ele. E ai fo le tino fa le langi. O le langi wa whaia mo i lātou e whātua tua ma te tonu le li o Isu Keriso. O le ofu e te alua i le langi. O lo ofu lea i a Keriso i Yesu. O le la ei lea e te la ei ai. O le tunga mau. O i e whai e le fisui e inga lea. Death is where we have the exchange. You cannot feel what you feel now when you die or dead. But it has to be exchanged. It has to be a divine exchange that God has prepared for us. If we have faith and believe in God. For my ai whawhetai le li o Yesu Keriso. Whawhetai ia. Ka kok whawhetai aku ia Mikaele. Ai le ai o le atua tātou te whawhetai ai. O ngā luenga ma mea na ia whaia. Na fuafua ono le lei o le li o Yesu Keriso. Le wa ofoi Mikaele le ofu le aisa. Na ia taria le li o Yesu Keriso ave mona li I mona whaola. A wani ngalo ia te oe. Na e tau samaanga na walau li ai. E le tupu tangata e o mai. Pita iane le o mai tangata. O nalo le aviai. So sisi a sau. Ia talia loa. E ai na o mai ai le o mai. Ai ele na sau. E sau e fia poto. E sau e selo na ofol tau samaanga. Sau le tupu whape mai le tupu. Ala me wa lain whape le ofol e lirea. Le me wa le ofu mai le ofol Sauniga. O lona winga e le amanga ia le ngana le wala. Whape atia te oi. O upo le atua. Se tu sa otua ia te oi. A wau whape lava o na lofa mai o le atua le laulangi. Na ia amai ailo na lo pele totasi. Ina ia le whanau se tasi e whaatua tua ia te ia. A ia maua le ola e whavavau. Whauta foi upo Ioane. Tusi mua mua al whaipo suma lua. Mai au la tau na talia o ia. Wa ave ai la tau. Wa avatu e le atua le manuia. Ia e la tau. E ave ai la tau ma whanau a le atua. E leo mai whanga o le si a inga so nga whai mea alko whale. Amen. Ele que foi a kame ki o mai foi so fil ko ai sa ai ai. Ai sia, langa ka ko ke le ai. O ka ko o fanga wale tua. Mai ola tona talia o ia. Ma fa tua tua ia te ia. O ia va tua ile manuia. E ta ua ai la to o fanga wale tua. O le atali o le tua. Le ona le. O ofu tau samanga. O fa pena fa tali mai lon matai. Ai oe. Are you ready for your time? I remember 1979. My uncle came to Samoa. She's a well-known pastor here in Auckland. And then he said, "So go New Zealand, say kafau." I never knew what New Zealand is all about. On the plane, I was happy, not knowing what I'm gonna go through, because I just have a aloha at the time. But it was July. It was winter here in New Zealand. I never prepared for the winter. Okay, lolo me nga kopu ka kala fai kol vale. Wo keke lo mandili. Ki ngang kala ngo mano angkori akia. Ngalo fio al fale esa. Mako malili fa solo akoa.
The problem is, I never study what to get when I get to New Zealand. Never been to heaven. But this song that this pastor was singing, it's about heaven and hell. The choice is up to you. Pe ke alu le langi. Pe whaia alo oi whiwhiringa. O oi yellow whiwhiringa. I have my great mentor, Reverend Eric Januasa Tomata. Come up here, my friend. Sa ke kalo e wha umalka ko sami. Wa umal launga. Leo ko kia oi. My friend, I honor this man of God. He's been with me for many years. I was a young preacher and a young pastor. He's always around, helping me along. Moile tina, misia oi, yellow wo, misi rai. Irai means God has provided. It's been a blessing, but thank God. Ase upu moe tina, o puia Apollo le kalesia ko nito fa pe fa. Manuina le tu ol tama o tatoli o Yesu Kristo. Ol tama ona le alofa ma le alofa muti muti vale. O le atu fo I ana fa ma fan fananga uma. O le na te fa ma fan fanaina mai ya te mato. Lo mato popo nga umalava. Amen. Ina ya mato mafia ona fa ma fan fanatu. Ya te ila tu wa maua I se tasilava popo nga. Ile fa ma fan fananga. Wa fa ma fan fanaina I mato ile tu. Amen. Pele, one day you're going to share your pain with others. Famaya opole fiona le tu. Amuye fanono. Awa fa ma fanga inga la tu. Amen. Famanuye le tu ya tu e fale tu. Come up here, my friend. Umana talo usuna le aule pes. Ya ona yele ona folfolanga. Ya ona tsala leole. Sa ol tatu. Uswa ona ya oini sele fa mavaya ya fa mavaya twala ya mulmuliane ai foi le vi ele atu Hallelujah. if enta to tula can be opi upstanding o umina elala mai lalo vai to lo fia tula il nei fiaf Tātou whamaulalo lo mo le tua le ne fias. Wa I ula tātou Sauniga. Alo ma oile upo le tua le fiafi nei. A whai o whatuina ke risi o whapena whona tātou toi tutu le ola e whawawau. Amen. Sa ili a te ia manua maua wala au manua lata la Yes, tamai Lord, la we whoa thank i le you. tangata o na sema o na leanga. Fo I le li, o le taimi tātou e fo I le li. O Hallelujah. mai taimi whai o le olanga. Te le Amen. lopo a tae au po le nama asu. Taimi nei talia le upo le tua. O ia talia Yesu e vea mawali mau whaola. Amen. E ola I lea, e le te ia e o le ola e whawawau. Unless you confess your mouth unto him and be blessed. Tātou te talo, whatu tua malu ma oile upo le tua le nea whiawhi pia tātou whalongolongo. Ia lato umo en tari o ia. Whatu tua le sua whawatu ia le manu ia ta ua o tau ma tātou uma. O whanau le tua, ele o whanau uma, tu lou. O le tari e Yesu e vea maari ma whaola maola ai sa wali ai. O le tau nuunga na nā. Tai nei au na la ala tu le ola fa va tele nisi o fai fe au fa pe talo sia ia mo so no foanga le lang ale ala o me na fai le fai fe au e te fa tonu atu ma vatu le fa o tanga ia ila to ia ola e manu ia ila to gato tu talo fa tai le tua tai la upu fa wina le nei fiafe o mato lo ngona e moni ma fa maoni o e feta lai mo e matou le tau nuunga lea, o le matou wha mo e o le ola e wha vavau e leo se oli. Amen. Ia manuia le nei au fia, I ta ape le nei au fiafi. Sa ili ia to e manua maua wala au manua la tala tau mai la fua i o matou se mo matou leanga. Na wha ola ina lea, al se fitu mau se i o le ngātaanga. E wha ola ina o ia wha manuia le au fia, wha manuia le tina, ma le no fualo e mai se foi ainga na lua.
Mātou mai nei fiafi o le se fiafi whano noa. Amen. A le fiafi fia. Mātou o ia mātou ainga ma mātou te talo whamanuia. E le tina ma le no whalo ma inga na lua. Mātou uma o mātou wheiroa e nei fiafi. A meise o lau upu tāua na lau ngaina le nei fiafi. Ia whai lea ma tā oso ia i mātou. O mai whainga tāma popo ngā sa ili manua maua. Wala au manua lata mai. La foa ia mātou vai inga mau mātou se fo i atu i atu. O ta ma whamanuia le nei au fia. Mātou tā ape. Ia whamanuia i ala umala mātou ia. Tau nu ia mātou a inga wha fo i lobi inga. Whamanuia le o ona ia e uli mai whaletua. Ia mei se fo i mamalo le nei e kāle sia. Ia whape na mātou maua se asua tai au le manuia. Teivi fo i la whai malangatu. Watu le salo watari. Samoa. Ia o whatasi malau fio. Leo pui la tau le eo le sami o whunga ele. Me umala la tau iai. Ia manuia le o. Manuia le tūlai. Ia tele nisi a nganga ia ina ma whaolo ina. Ono lo suafa i sua mātou wole ma wala o tuai. And everybody says, Amen. Amen. Alala tasi mai lalo. Nai folfolanga na iti. Ia ona tala ile o le sa. O le usoa ona ia Mikaele. Ia e whamawai e tuele tātou maftanga. E ma tātou wanga ia tuailo i ainga. Malo ua whalo lava. Whaftai. Ia, hame le ave isau patina vi ele tua le tula le fia. Ia, e manatu o lea ua maea o na fofola lo tātou fala. E tauia o na o whapoipoi la au tu vanu. Ia lea ngai whaingatā le la ngia o mauta e fia. Ia maise fo i malai. Ia sa tausi el fitalainga. Ia o la moi. O te whatu loula le la ngia. O mauta e fia. Nga solo ao mata ape papa i wheu. Ia fia o aile pa ia o le ainga sa tupua. O le ainga fo i sa le valasi. Ia e tainane. Le aina taua anga. O te whatu lou fo'i. Le teo le timu. I whati pule. O tua tonga mau. E a fio ai le ainga malosi a sa tonu whanu. O te whatu lou fo'i. Le teo le timu. Mata whea le tau ofe. I whale toi a manu. E a fio ai pa ia o le ainga salvalasi. Ia o te manatu. Ia o se mātou leo le to so atu le nei afiafi. A e tā lofa. Ua le lingo le whangatia. Ua pa u fo le tua au ma fua malu. Ua emo fo le wila le leina e wheta ia le langi. Ma puna vai o le sami. Ai sea. Ono le tu ua o le malo. E le fitalainga. Ia o la moe. E manatu lea. Lea sa tātou whaalongolongo nei upu fola lea tua. Whaola ma au fo e la au whaingaluenga tutofia lea tua. Ia e tainane fo i mori mauola le nei aso. Ia o te talitonu. Ia ua mapu ai le tai whanu. O se mātou upu foi lea ma se o mātou whamtalanga. O le tātou soifua ma se ola. Ia o nāna whapopoa o aso ua. Ia o asfo lau e le tu ua. A o mai ale wala au le tua le soifua ma le ola o le tangata. Ia ave ale malosi ave foi le mai. Ave foi le matua, ave foi le iti. Ia e tātou whawhetai e le tua. I le soifua ngā lue o le uso. Ia ke riso, o tātou moli mawina le nei aso. Ia, o se mātou upu ma se mātou whamtalanga, e le mātou wānono fuai. Ia, e moni a,
E leo whaatasi le uto mani maene. O manatu o le tangata ai maise fo i langona. Ia e esi o le mātou tatalo. Ia mangalo i mātou so mātou vānu no fuai. Malpa ia fo le ainga e maise li tina ia pele. Ia le mātou talo nia fiafi ang le leile atua li tina. Maualo na malosi. Ia vawe fo ino tā whiesea. Le au pōli uli o fitia i pa ia o ainga. Ia whapena foi o nga leile atua i toenga le neia fiafi. Tutula awa tu foi le sā. O le whetalainga ia o la moe. I le mea o loo lango ai. Ia e whapena foi fuafuanga mo Samoa. Ia nga le leile atua, tau mamau le atua o le ala. Ia ae manu, whae ui manu. Le alofa ma le anga le lei o le atua soifua. Pelo se mātou whamtalanga e neia fiafi. Vāno whae le kālesia, ai maise fo inisi o whai mea alofa foi, a wāle tuua le malo, ia o na whapela ia lea, o lea le atau mawhai atu. Ia, se i whauma pe mako o lo se e mako wha, whamarurua kuai, pa ia lo tu aina. Ia, o le susunga ia Mikaele, ia le whetalainga fo i ia o la moe. Ia o lea sa, iai fo le taimi sa ngā lue ai la tau i oi Living Water Worship Center i Henderson. Ia o se mea lofa whatau waa lea ua ma au ai le sunga le whawhenga inga malwhatua. Ia malmamalu le kālesia. Ia o le Saukup sa mafuta ai i nenei lava i mangele. Ia le sunga ia Elia lena tau whaafongafonga ai le siufonga malie. Leo malie. Ia ua whai mea alofa foi ia au wale wha moe ma toi teimi. Ia. Sa ia le wha moe o aso wha penei e ngafa lava le kālesia mai puti foi, ia po se malua fiafi foi a wale. Se mai foi o le whala singata, ia peita iane, ia lewa ma au ai pa ia o ainga lua. Ia o le mea lofa lea e fisosoani li tātou i puti. Ia ona wha omura o mātou upu mase o mātou whamtalanga. Tina ia pele, ia o moonga ma alofa le kālesia mo oe. Ia moli atua le tuitusi lea. E lima whetala tā pena ina le kālesia i mangen nei. Ia, a le leile atua i soifua lau lelei fo i lau whainga ruenga tutofia le atua. Ia, o pēr le langi mama, i le anga et fo i masu atu i toenga le neia fiafi. Manu te le ina le tātou mawhitanga le neia fiafi. Ia, ai ola le nei tamaloa, i le lofa ma le anga le leo le atua. Ia, o te wha malurua tu fo i pa i o le ainga. Ia, ua tau pena mai lau sunga, ia o leo ua se alo mātou vaa. Ia, o lo ua manua wha aulo la lea. Tu atu ai. Ia, tai leon sai. E ka tongu ka o fi, o lea wa mapulongo e nga ngor mo le mai ko. Wa kuka fo i kanga sara inga sa kumfong. E ala i whasangi ma wha polo sa fi kai kungai lau whainga pa ia lea le kua. Whawhekai le saunginga maea. Whawhekai le saunginga makangofie. Wa malia kali ngai whalongo. Kai sua markai o peo sa afia finga. Singa nga moe le ala sopo. O le ngā. Whawhekai leo walongo i kingo makangi le lei. Inga o malia le whalongo. I upu ma le whiau sa mo mori mai. A nganga whamaisenga o upu whamawhangawhanga. A o whea ngai ai a inga i anga lua. Ma le au pongsa. Lea lau a kawhia whamalo whawhekai.
E ka kong wale ka ofi. Wa so fa pengi. Ma lo sam. Fa kai ka penga. O ama ko fa makalanga. O ko fai ba fa o se ka langa. O se ile ke la fo ya ka ngu manga ya. A se pula nga ka lo ko inga le pale. Ka ka soifua, maloka ko ka pa au le lang. Fa malo fa kai. Ya o ama ko kakalo. Kau inga ya lo fangia le kua fa ku kumwa ko uku. A wa fe au man nga wenga le kua. Alo fangia le kua lo ko soifua le ola. Ile kingo. A sili lo ko soifua fa le ngang. A wa fe au man nga wenga wala unga yo ko. Pa yo samo poko. Fa malo fa kai. Ave yo au masu yo ai ngang ndue fa ali kwai sama ko nganga fia. Ku sa yo le ngia fia. O le fia mai makana mai au. Ka ko ke mo le mawinga ko Sauniga le loku fale ainga se o mako kama o maua lunga le so. Mo moria ko fa kai. Ai sau